A ko je sad sve u zgradi? Na prvome katu Mutijanka i ja, drugi kat jedna mlađa familija, treći kat opet jedna familija. Živimo tamo. I četvrti kat napadačka linija, ova dva brata. Ima neka ženskica, ali nju baš nisam vidio. Jebate ovo vrijeme, a? I ovi vitar jebeni. Ja bi motor. A šta si ti ne možeš takve sekund dok se auto šiji? Ja se mogu strpiti, mali Mićo ne može. Ja znam koji su to. Hoćeš ti ih malo srediti, a? Nemam plan B, svaki dan je dan D. Odakle vam uopće moj broj? Dala mi Marijela, njezina roca Verca, njezina susjeda. Sretan rođendan. Šta bi ti htjela da ti ja pogledam? Barak Mego. Fantom će repat za par. Hoće. Sive, lubanje, silo, eman, moć, mačak mi je borben, idemo, noć. A paralelno teče biznis. So mami, please, don't die me, please. Rolaj mi cvi, trati, striptease. Get down, zube, pazi na iskriz. Kako? Vraćam se svome laju, Zatvori vrat. vraćam se svome laju, Dobro me. vraćam